Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, aji tu upai nai, maiki laga channel pra hi video bana ase. To apuni khan ki thumbnail te sai kena ase, etu hosa ase. Moi la account tu Naga Moto Vlogger channel account tu 7 days karne ban kuri dise na. To hack tu nohoi, etu tu aro wapas pai jabo. Hoile bi 7 days to video bi halibo naparibo, community post te bi eku dalibo naparibo, live bi jabo naparibo. To 7 days tu eni bi ban hoi jaise. To apuni khan tu moi poila video dali kena thaka khan tu sabo paribo. Hoile bi mane notun hi halibo naparibo 7 days karne na. To kali hi ban hoi kena ase. To Friday, next Friday te khulibo. Next week Friday na. To 7 days tu moi laga channel te notun update apuni khan tu nadikhibo. Etu karne apuni khan ke janai di ase. Aro actually ki hoise koile tu moi bi najane. Mail ekta aise, email ekta aise, aro apuni laga account tu 7 days karne ban hoise, eneka ulaise. To ki kuribo na, upai bi nai. Aro moi bi tai khan ke mail reply bi dise, ki karne ase, kile ase, hoile bi tai khan laga kiba kibi ki ki likhi kena pathaise. To 7 days te khuli dibo, eku nohoi, eneka tai khan bi mail kurise. Etu karne moi bi, chalo, thik ase, 7 days ase ni, sai sabo, 7 days piche te jodi khola nai koile tu kiba kuribo koi kena na. To sabi na, alchi bi lagi jaise etia tu. Video tu etia banai kena ase, to moi hali bole na, hoile bi etia tu after 7 days hi video halibo lagibo, aro maiki la channel te halibo koile bi nohobo. Kile tate la viewers aro yate la viewers to alag ase na. To etu bi napara hoi jai, hoile bi kiba kiba emergency nohole bi bimar manu khan laga emergency hoile bi moi maiki laga hoile bi halibo, eku nohoi. Etu tu ekdom halibo napare, eneka bi nohoi na. To etu karne apuni khan ke etu janai dibole etu video banai ase, aro moi apuni khan ke kobole mon thaka to YouTubers khan, ini kile enika hoi jai najane, manu eni koi, kiba kibi copyright claim nohole bi copyright strike, etu karne ban hoi jai. Moi copyright laga video hi nabanai na. Moi video te gana tak bi use nakore, aro ki ase sob original ase, to moi nijor kotha kuri kena moi nijor video banai kena hala lagai ase. To tate copyright strike nohole bi claim pabole eku chance nai to na nohoi. Example, ketiaba original moi khan video banaile bi background moi khan music di diye na, etu khan para bi copyright claim ahi jai na. Hoile bi moi gana bi ekta bi use nakore, hoile bi ki hoise najane this time to. To moi bi iman confuse kha ase, aro moi YouTube khan ke mail pathaise hoile bi tai khan bi eku details para bi koa nai, ini tai khan laga guidelines par hoise eneka kiba kibi koise na. To ki para par hoise etu bi najane. To ki koi dibo aro na, upai nai. Etu karne ini maiki laga channel para apuni khan ke etu update kori dibo. 7 days karne to moi video halibo naparibo koi kena etu apuni khan ke janai di ase. To etia aji kali ekta duita video ahile bi yate maiki laga channel te ahibo. Etu karne morom para like, share aro subscribe kori dibi, aro after 7 days moi la channel te log kuribo de cho. Bye bye.